Amin. Allah, haram. Allah bái. Haram. Bicí manúic asé báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, ehón social media bicí gorom ói zargói. Toi ehón Mufti Umar Ruhani hoódde, Ruhani hoódde ibá ehón Bangladecót zibá boiçók uggúa goijjé, waz hoibálla, ar kiyólla, ehón social media gorom óiye de, inor babote boiccé óibo group, bicí manúic ókkol boiccé. Toi moulovi sáb ibáye ehón bicí haner, ar kiyólla bicí titta fari giyé moulovi sáb ibáre, bicí public ókkole attack goijjé, bedecótti call mari, call mari bicí dhomki ókkol diyé, bura ala hotá ókkol hoiyé buli hoór inor babote. Toi bicí sai bade bicí ocánti laiggé, añáttu no moulovi sáb ar giya gan dekí bade. Toi sai añára video gán sai bái no, Allah, Allah maf gorouk, ze bái ende goijjé. Toi Allah maf gorouk. Sai añára video gán sai na bái. Amin. Allah bái. Bicí manúic asé bái, ene ere murubbi moulovi sáb ókkol bicí asé ere, Allah, Allah maf gorouk. Ettorke ma bola mosjid ói giyé, añára hom. Mone hoó endilla hotá hoón haram. Ó Allah, oneke bái, Allah, ina tui firai ano. Allah, zara kurta yatir Allah. Ó Allah, gam gam zar Allah, tara firai ano Allah. Lak lak loti manúic, ó Allah, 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 aijja tuáñra ekkán mojlisor moidde sai Allah. Ó Allah, ulamaye keram ókkolor jamator moidde sai. Ó Allah, zara gam gam zar Allah, nasir zar Allah. Ó Allah, itarare tuáñra hedayotor rasta dan Allah. Allah hedayotor rasta dan, inshaAllah. Muhtaram dustó ahbab ól, ekkán sualor juab dibolla sair añára, ekkán sual. Aijja 3 din foijjonto gúm nai, hána adá feçi, dor lagedde noó, cúdu kol goredde, kolor juab. En en zagattún kol der, Amerika, Australia, London, Japan, Europe, ehóde New York, tarfore de Japan, Jarman, hoto duniya decottún, ehón goijjé de Fransottún. Eri ibálla Rohingya manúic ól asé. Cúdu ehón hoó de huzur, Allah onor izzotore barai diye, onorar izzotore barai diye, ulamaye keram ókkolor sommanore barai diye. Ekzone ekkán bicí cúndor foramorco diye. Onorattú cúndor lage né saiyo. Foramorco diye de huzur, aijjar mojlis ói ulamaye keram ókkolore kutukti goijjé de yián óilde ekká boro mojlis kayem ór kemfor bútore. Ei mojlis yiánottún one elan gorí diban de, fura kemfor manúic ókkolore ekkán hotá hoiban de, ó kemfor musolman ókkol, ulamaye keram ókkolor sayar tole aijja tuli aibar rasta ektiyar goró. Aijja tuli ulamaye keram ókkolor sayar tole etodin no ailiyo. Aijja tuli ulamaye keram ókkolor jamaat kayem goró. En jamaat kayem goró ze ulamaye keram ókkolor toluwaror matát no diyore Allah taala Arkan decore sadin goribo inshaAllah. Naraye takbir! Arkanor nojuwan! Azad goro Arkan! Duniyar musolman! Ek oi jihad goro! Arkan hotá hoiye de, yián óilde, zara kol gorer, zarattú ke nas gan beci fosóndo lage, ítara cúdu ekkán hotá barbar hoór, kol gori mottor. Huzur to galali goredde asé na, ar rakí galali, galalir juab nai, galalir juab óilde cúp tákon. Ki tákon de bái? Cúp tákile man samata naja, ere ekkán najat asé. Cúp, galalir juab óilde cúp. Kiyá? Añára Kuranor tafsir, Kuranor torjoma manúcor samne boyan gorí. Allah Kuranot hoiyé de, zodi hono manúic endilla jahel manúic zodi tuáñr hañsé aiyóre zodi dóilla dóilla hotá hoó de óile, íbare háñsi matiyóre, qalu salama, cántir hotá hoi juab diba de. Cántir hotá hoi juab de óile, íbattú ek somoi dil firi aiyóre, Allar nobir hañsé wafes aiyóre zendilla musolman óiye, manúic ín ekdin ekdin incállah, ibá kotutti goijjé, bodzobani gorí galali gorér, mobailot dóilla gorér, WhatsApp dóilla, YouTube dóilla gorér, zedé goríbo gorór, ibá ekdin ekdin firi ai, ibá kolima foriyóre abar notun musolman óibo incállah. Cúdu yián, yián, yián céc, somoi céc. Cúdu yián ekkán yián óile barbar hoó de kol diyóre, ó to huzur, nasi dibar yar age lenda funai dibar hotá no hoó. Ki hoó de góror maze lenda funai nasi dibar hotá no hoó. Ki hoó de yattinore beci dhoóñr dhoóñr somoi fil goijjé de, ítarar hotá no hoó. Uggwá gura gura endilla cúndor gorí hotá hoó de, duiyan ekkán Rohingyar somporke itihas tuli diyé de, cúdu ibáre loi kiyólla tuáñra hotá hoór, en hoiyóre añára keén juab di? Aijja bái, zodiyo añára Bicí lenda funa hotá no hoó de, íbaré target gorí añára ekkán hotá hoiyí de. Allah pak Robbul Alamin yiánor usila loiyóre zedún kemfor mazé nas gan goródde asé, somosto nas gan goróiya ókkolor dilor bútore ekkán dor dóilla naki no hoó de? Acá gorí de añárar murubbiyane keram ókkole fottí ek kemfo kemfo, fottí ek kemfor mazé uggwá uggwá jomaat toiyari goríyore endilla uggwá uggwá miting goródde óile añí Allar uore wada gorí hoitó fari, incállah, fottí ek kemfo kemfo endilla Baluhali kemfor mazé endilla ulamaye keram ókkolor jomiyot dahá zar. Allah taala fottí ek kemfor mazé endilla jomiyotor borkote Allah ei nas ganoré ekka ekka cúba félaibo lage, incállah. Allah añára beggúne endilla jomiyot, ulamaye keram ókkol, añárar murubbiyane keram ókkolor icára onuzai fottí ek kemfo kemfo endilla jomiyot gorí gorí endilla zará nas gan ókkol goré, buzí goré, no buzí goré, tarare dakka dibolla, tarare buz dibolla, Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Zebáre target gorí aijja mahfil kaim óiye, acá gorí de incállah, aijja no óileyo, hailla óileyo, ulamaye keram ókkolor jomatot aiyóre, ulamaye keram ókkolor sáte háte hát milai, golar modde hát di, incállah, sóhi rastat aibo buli añára acá gorí, Allah toufik nosib formok, amin. Ehón, aijja to moulovi sábore fon gorí baade dhomki der buli, ar bicóy cánti lage. Ó báiyain, tuáñra please, añár video gán zodi tuáñra faiyón óile meherbani gorí tuáñra thánda ói zogói. Mamela dece to gorom ói zaibo de, ín moulovi sáb ín hono baade tuáñra, ó Allah, Allah buzíballa toufik dók. Háire dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Please, tuáñra silent ói zogói, nizam ói zogói tuáñra. Assalamu alaikum.